Hello everyone! So ni ako karon as a farmer maglimpyo ta sa gilid sa atong mga tanom aron limpyo og dili matrak ang mga ilaga sa atong mga tanom. So mao gid na nga kita trabaho gid ta ug unsay angay trabahoon sa atong mga tanom aron himsog ang atong mga tanom og maayo ang atong harvest. So mao gid na ang atong pag-atiman sa atong mga tanom. Sa mga igsuon kita nga mga farmer mo trabaho lang gyud ta, dili lang gyud ta magtinapulan, magtanom lang gyud tag bisag unsa ang atong matanom. Naana na ang atong main nga mga tanom like aning amoa is ang among main nga tanom is yellow corn. So ang tanan mga kilid ana amo pud nang pangtamnan ug bisan unsa lang makaon. Kasaba ba, kamuti ba, or mga gulay. So mao gid na kita maningkamot aron nga kitang tanan dili gid kita magutman na gyud ang atong pagkaon permanente, di gid na siya mahurot og libre pa ang atong pagkaon kung kita maningkamot sa matag usa dili gid kita magtinapulan. Mintras maayo pa ang atong lawas, trabaho lang gyud ta kay ang uban gani walay mga kamot, walay mga tiil, kulang apan mo trabaho gid sila. So kita pagaha. So mintras maayo pang atong lawas, trabaho gid ta kay Proverbs chapter 4 verse 10 ang sutong giingon dito, makapapobre sa tao mao ang pagkatapulan. Busa mintras nga maayo pa tong lawas, trabaho lang gyud ta. So mao pa na mga igsoon, all glory to God. So thank you Jesus. So mga igsoon, ayaw kalimot, Jesus loves you and I love you all.